Ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. La Camuku d Lǧawi, Rṭaleb Ndawi, Mqidec d Lqawi, ixeddem ccɣel-is. La Camuku d Lǧawi, Rṭaleb Ndawi, Mqidec d Lqawi, ixeddem ccɣel-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-itt d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-itt d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. A yemma Ɛyuni. A yemma d gma Meɛzuz xedɛen-iyi deg-s. A yemma Ɛyuni xedɛen-iyi di Ɛyuni gma. A yemma d gma Meɛzuz-inu. A yemma Ɛyuni, a yemma tewwet-it, tewwi-t ɣer lebḥer lǧehd direct, ya Rebbi. Berka imeṭṭawen a Ǧamila a yelli, berka. Ur ttberkaɣ ara. Ur ttberkaɣ ara. Nekk i s-yedɛan. Nekk i s-yedɛan. Yesla-yi-d Rebbi. Ur qqar ara akka a yelli. Ayagi d ayen yuran. Ur yuri ara, a baba, ur yuri ara. Ad k-d-qqareɣ nekk i s-yedɛan. Ayɣer i s-tedɛiḍ a Ǧamila ccer? Kemmini ulac acu kem-idexlen, a? Gar-i nekkini akked gma. I kemmini tura, ur tettfakaḍ ara. Ur tettfakaḍ ara imeṭṭawen. Ssmana kamel kemmini akkagini. Ur ttfakaɣ ara, ur ttfakaɣ ara. Xedɛen-iyi di Ɛyuni, xedɛen-iyi di tasa-w. Ruḥ akken tebɣiḍ a yelli. Tebɣiḍ ad tkemmleḍ imeṭṭawen? Ad ttru. Ad tebɣiḍ ad tjellbeḍ, jelleb ula d ajelleb. Ad ttruɣ wa jellbeɣ ɣef Ɛyuni gma, ameɛzuz-inu. Iruḥ akken, iruḥ akken am twerdet, am upumpun. Wa iruḥ Ɛyuni am Muḥ Trisiti. Ha? Nniɣ-ak iruḥ Ɛyuni am Muḥ Trisiti. Ḥṣiɣ iruḥ Ɛyuni ɛemmi Muḥemmed, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ha tura qrib ad nruḥ akk. Ɛemmi, beṣṣeḥ tura ḥaca Ɛyuni i iruḥen. Ur teẓriḍ ḥaca netta i sɛiɣ. Teẓriḍ, lukan mačči d lɛib, aqerruy-ik ad t-ẓdeɣ. Ulzak ad t-zzenzeɣ i rreḥba n uɣyal. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ayɣer a ɛemmi Muḥemmed, nekk acu xedmeɣ? A yemma Ɛyuni, a yemma Ɛyuni, xedɛen-iyi di Ɛyuni. Xedɛen-iyi di Ɛyuni. Awimt-iyi-d tura. Awimt-iyi-d Ɛyuni tura, tura. Tura i ḥwaǧeɣ. Ya Rebbi, xedɛen-iyi di tasa. D ayen a yelli-s n gma, ttru kan s leḥnana, muc ad thelkeḍ kan iman-im. Ulac leḥnana. Mačči d yelli-s n gma-m. Yerna ma helkeɣ, baba d ṭṭbib. A Muḥ. Ruḥ kan ad thedreḍ i Ǧamila, keččini ad k-id-semḥes. I Ǧamila? Ur ttruḥuɣ ara. Ruḥ hḍer-as keččini, nekkini ugadeɣ-tt. Ruḥ kan s-thedreḍ, ruḥ. Ẓriɣ belli ad k-id-semḥes i keččini. D ṣṣeḥ. Ǧamila. Dayen a Ǧamila, dayen a tameɛzuzt-iw, dayen. Ur ttru ara tura, dayen. Ɣef wudem-iw. Anta? Nekkini? Nekkini mačči Ǧamila. Oh. Anta? Acu kem-yuɣen? Acu kem-yuɣen a Ǧamila? Iṣeḥḥa wudem-ik, ah? Ayɣer i d-teqqareḍ akka? A yemma, yenna d-qqareḍ ayɣer? Awer trebḥeḍ a trisiti. Awer twalaḍ yiwwas yelhan di ddunit-ik. Txedɛeḍ-iyi di ɛyuni. Ad k-ixdeɛ Rebbi d yemma-k. Hop, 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 yemma, non. Awer trebḥeḍ, ok. Awer walaɣ yiwwas yelhan, ok. Yemma, xaṭi. Jamais. Ad k-d-qqareɣ ffeɣ-iyi syagi a qadum n l'accident. Neɣ ma ulac tura ad k-wteɣ aqadum-inek ad t-déformiɣ. Ad k-d-qqareɣ ffeɣ-iyi syagi neɣ ma ulac ad k-ssiwḍeɣ ɣer ɛyuni. Ah oui. Yak twalaḍ acu i d-teqqar? Ad twalim acu i d-teqqar? Nekk ad ruḥeɣ, bṣeḥ ad d-uɣaleɣ i wakken ad nemsefham. Ad twaliḍ akken i ffɣeɣ syagi, yak? Ameɛna ur tettu ara qbel ad d-tuɣaleḍ, ttsellim ɣef tmusni-nnek yakk, neɣ ma ulac nekkini ad k-nɣeɣ. Meskin. Argaz-im ulac acu i yexdem. Tura dayen ur d-ittuɣal ara. Awer d-yuɣal. Lukan xas iruḥ netta. Argaz ad iruḥ ad d-asen 10. Ameɛna gma ur yettuɣal ara. A yemma f ɛyuni. A yemma f ɛyuni. Yemma f ɛyuni. Yemma f ɛyuni. Bqi ɛla xir a jeddi. Ɛni ad truḥeḍ ay axeddaɛ, tegla di lmelḥ, yak? Lmelḥ? Ur tesɛim lmelḥ, ur t-xdiɛeɣ. D Lalla Ǧamila i yi-d-iḥwin. Tɛeṭṭel, tɛeṭṭel. Tuklaleḍ. Seg wasmi i d-tkecmeḍ axxam-agi, ad aɣ-yenǧ Rebbi, ur neǧǧi ḥaca tiyersiwin, les problèmes, tiyersiwin, les problèmes. Acu-t waki? Ya si tura atan tebda ad tneqqeḍ deg-neɣ yiwen yiwen. Ha? Ur nerbiḥ ara fell-ak. A tura atan tebda tura ad tneqqeḍ yiwen yiwen. Ruḥ anda nniḍen ad twaliḍ. A ṣafi ad ruḥeɣ. Iruḥ. Ad ruḥeɣ, yak? Ruḥ. Ad ruḥeɣ. Ruḥ, ruḥ. Ad tendemmem. Ulac ndama. Ad ruḥeɣ, bṣeḥ balak ula d-iḥewsen fell-i, ha? Ad twalim mliḥ Muḥ Trisiti acu yeswa. Kečč lebḥer. Ɛyuni-m, ɛyuni-m, mmi-s n mmi. Anwa ara d-yinin ad yemmet ur d-ggran nekkini. Ay, ɛyuni, ɛyuni, ur tettṣewwir, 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 ur ttxeddimeɣ ara yid-s. Ɛyuni. Ala, ala, maɛlic, maɛlic. Acqa, acqa. Yeǧǧa-yi-d Babi Foot. Babi Foot ad iyi-iwanes, ad zhuɣ yes. Ad k-yerḥem Rebbi a ɛyuni. Ad k-yerḥem Rebbi a ɛyuni, ad k-yerḥem Rebbi. Ǧamila, ddem, ddem lkas n lqahwa akken ad tekkseḍ akk zzɛaf-nni-inem. Ṣubbeḍ lqahwa. I lgaṭu anda yella? Siwleḍ-as i iḍebbalen. Muḥemmed Ɛellawa. Acu kem-yuɣen a Ǧamila, thebleḍ? Ayumi lgaṭu-yagi? Berka ma telbis-agi-nkumet. Ẓriɣ acu yellan deg wulawen-nkumet. Acu d-teqqareḍ akka, Ǧamila yelli? Ad keččini susem. Déjà d kemm i d ssebba. Ayɣer d nekk i d ssebba? Lukan ad tqebleḍ ad taɣeḍ, ur yettxemmim ara di lḥerga. Lukan tura ur t-yečči lebḥer, ur nelli di lḥala-yagi, ad nettru fell-as. Ḥmed Rebbi, ma ur tezwiǧ ara yid-s ur tuɣ ara. Netta yekteb-as Rebbi ad yemmet. I lukan i tuɣ, ay d tuɣal d taǧǧalt. Anwa argaz ad tt-yaɣen? Xaṭi. Susem, susem, a yelli, ur ttru ara, susem. Nettat akkagi i tga. Xaṭi, ay, ula d nekkini Ɛyuni d mmi-s xali. Ḥemmleɣ-t, wellah ar tezza tasa-w fell-as. Ad kem-tḥemmel, tḥemmel ad kem-tessiweḍ ar ɣur-s. Seg wass-agi, Ɛyuni yemmut, xali-m yemmut, yerna tin ad ṭṭfeɣ deg uxxam-agi, ad s-gezmeɣ iḍarren. Tesliḍ-as a Muḥemmed acu d-teqqar? Wa sliɣ-as a Faḍma, sliɣ-as. Ṣafi keččini tɛemmdeḍ-as. Ad teẓriḍ ḥaca tagi i yi-d-mazal. Ad lmuḥal ad ferqeɣ fell-as. Cfu a Muḥemmed, ula d keččini tessufɣeḍ-aneɣ. Kker a Linda a yelli ad nruḥ. Ass-a i meḍleɣ Ɛyuni, i rniɣ gma n baba u yemma. Kker a yelli ad nruḥ, kker. Sani akka ara truḥeḍ? Sani ara tebɣiḍ ad nruḥ? Ar uxxam. Ad truḥeḍ u ad teǧǧeḍ gma-m akka di ccedda-agi? Mačči d nekk i t-yeǧǧan, d Ǧamila i t-issufɣen seg uxxam. Ad tt-id-ihdu Rebbi. Ad tt-id-ihdu Rebbi. Ula d nettat tettuɣaḍ. Ad tt-id-ihdu Rebbi? Ad tt-ikkes Rebbi, mačči ad tt-id-ihdu Rebbi. D acu k-yuɣen, Linda? Ur tesɛiḍ acu tt-yuɣen. Iyya ad tedduḍ s axxam. Ad tedduḍ yid-neɣ, neɣ ad teqqimeḍ? Ɛni ula d nekkini tessufeɣ-iyi? Lɣaci akk tessufeɣ-iten. Ad tedduḍ neɣ ad k-ǧǧeɣ? Ur ttɛezziḍ ara gma Mḥemmed. Acu ara ɛezziɣ gma Mḥemmed? Yella lweḥc-nni-ines, ad teqqim yid-s ad tɛezzi. Fiḥel nekkini. Iyya a baba zwir zdat, ad tedduḍ yid-i s axxam. Aya, aya, aya. Allah, aya, aya. Teẓriḍ a baba? Ihi? Nniɣ-as ma d-yuɣal Ɛyuni, ad s-d-xeḍbeɣ lalla-s n tullas. Ur s-d-awiɣ Saɛid Yusef ad iɣenni di tmeɣra-nnes. D sskeṛ di ɛemti. Ur yektib wara a yelli. Ula d tura tzemreḍ ad d-tawiḍ Sami Yusef i lmut-is. A yemma f Ɛyuni. Sslam ɛlikum a Ɛmi Bexluf. Lɛeslama Si Muḥ Trisiti. Anda terram acḥal ayagi teǧǧam-iyi weḥd-i? Ad k-iɛuzz Rebbi a Ɛmi Bexluf, ula nekkini ur ak-cedhaɣ. Awi-d akka aḍebsi n llubyan, wellah lluẓeɣ. Yella lɛes. Yerna d win axir. Ula yesɛa uzzal ad teǧhideḍ amḥaynek. Uma g llubyan, d rgaz i yeččur, ad k-yehlek. Ɛni yerxes lɛdes ussan-agi? Ad tesmesxireḍ fell-i? A wlidi, d ulac i ulac. Ǧaɛfer asisen ad tt-yesseww, netta yečča-t lebḥer. Ad fell-as yeɛfu yerḥem, ncallah. Ǧuhennam ara t-yeččen. Staɣfir Llah, la ilaha illa Llah. D leḥram ayen i d-teqqareḍ akkagi. Ad ttḥellilem, ad ttḥeṛṛimem akken i ken-ihwa. Yella lɣur-i igerrez, ha? Yečča, yeswa, ha? Imi t-yewwi ṭṭmeɛ, ṣaḥḥa lḥut i t-yeččan. Lukan ad n-id-afeɣ, ad sen-xellṣeɣ lqahwa. Iwumi ad txellṣeḍ lqahwa? Aha tura ǧǧiɣ deg-sen. Uqbel ad ttuɣ. Sliɣ la heddren, nutni i iheddren, nekki xḍiɣ. Ha? Yak tessneḍ-iyi ur heddreɣ ɣef yiwen. Ala, ssneɣ-k, ssneɣ-k ur theddreḍ ara, texḍiḍ. Acu ara heddren? Nnan-d dakken tebra-yak Ǧamila, u tessufeɣ-ik-id deg uxxam. Yah. I kečč acu sen-tenniḍ? Nekk ur d-nniɣ ara. Yah. Ihi, imi theddrem akkaki, la s-teqqarem, la s-qqaren, la heddren. Ihi, yak teḥṣam belli Ǧamila teqqim weḥd-s, lukan mačči nekk i tt-ixeḍben, ad teqqim akken deg uxxam-nnes. Akka swaswa i sen-nniɣ, akka swaswa, eh. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi, ad k-d-iniɣ nekkini. Ini-asen i widak i k-id-yennan, la wen-id-yeqqar Muḥ Trisiti, Ǧamila, ala nekk ara tt-yawin. Voilà. Awi-d aḍebsi lɛdes. Ur ak-d-tefka lɛezz. Ad qqareɣ. Neɣ ma ulac anef-as, ṛwiɣ. Ad qqaren. Amek i tufiḍ a ṭṭbib? Aniwa? Amek aniwa? Llufan-agi deg uɛebbuḍ-iw. Ɛni s tadist i tella? Ccher-nni iɛeddan i d-nniɣ aql-akem s lḥamila. Ur tufiḍ agrud yellan deg uɛebbuḍ-im. Kečč i d-yennan ccher-nni iɛeddan aql-akem s lḥamila. Awah, nniɣ-am ulac, ulac. Aruḥ, ad tdawiḍ iman-ik, uqbel ad tdawiḍ lɣaci. Lukan d-tuɣaleḍ a ɛyuni, ad k-in-fkeɣ ayen tebɣiḍ. Ad k-yerḥem Rebbi a ɛyuni. Anda telliḍ a ɛyuni gma, anda? Anda-k a ɛyuni gma, anda-k? Ya Rebbi, ya Rebbi, ayɣer, ya Rebbi, ayɣer, ya Rebbi, ayɣer d ɛyuni, ayɣer? A yemma, ya Rebbi, ayɣer, ayɣer netta, ya Rebbi? Amek ay yeǧǧ weḥd-i? A Rebbi, d ɛyuni. Aniɣer truḥeḍ teǧǧiḍ-iyi a gma Meɛzuz? Berka imeṭṭawen a Ǧamila a yelli, berka imeṭṭawen. Zemreɣ dayen. Awi Rebbi d nnbi deg wul-im, wagi d lmektub. Ẓriɣ, ameɛna ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ad ttuɣ ɛyuni, ur zmireɣ ad ṣebreɣ fell-as. Cedhaɣ-t, cedhaɣ taḍsa-nni-nnes. Cedhaɣ taḍsa-nni-nnes. Anwa ara yettun ɛyuni? Anwa ara iṣebren fell-as? Baba, si lǧiha i d-teqqareḍ ixdem Rebbi d nnbi deg wul-im, si lǧiha i d-teqqareḍ ɛyuni. Acu ad tebɛeɣ nekkini? Acu tḥesbeḍ ul-iw? Ah, Ǧamila, yelli, ẓriɣ, ẓriɣ ul-im wessiɛ. Baba, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef yiwet n lḥaǧa, ameɛna setḥaɣ. Ayɣer? Ini-d kan, yella wayen ad tsetḥiḍ i baba-m? Bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef trisiti. Trisiti neɣ Muḥ Trisiti? Ula d netta yelli ad tafeḍ yeḥzen. Ziɣ netta d ɛyuni llan d imdukal. Baba, ad iyi-yesmeḥ deg-i tura. Awa, ur umineɣ ara ad isemmeḥ i Ǧamila. Ur cukkeɣ ara yella ad isemmeḥ deg-i. Ur ttsemmaḥ ara deg-i. Ẓriḍ a Linda, ad am-d-iniɣ, nekkini iḥemmel-iyi Rebbi. Yah, amek teẓriḍ? Amek i ẓriɣ? Asmi akken i zegren akkinna, nekk lliɣ ṭṭseɣ. Rebbi ur yebɣi ara ad mmteɣ. Ass-nni a jeddi, d ɛyuni i k-ixemmen ddwa n yiḍes. Izirdi-nni? Iɛmel mliḥ. A lukan mačči akkenni, tili ass-agi atan i yi-yessawaḍen ṛṛeḥma. Ad s-yeɛfu Rebbi ula d netta, ncallah. Aha, berka, ur ssawaḍ ara ṛṛeḥma, ala, ur ilaq ara. Ayɣer? Ayɣer? D kemm i d ssebba n lmut-is, d Ǧamila i yi-d-yennan. Yah! Ih. Has, has, ruḥ, ha. Telf. Ah, Rebbi, ah. Lḥemdullah, ya Rebbi, ass-nni ur ddiɣ ara yid-sen. I lukan ddiɣ yid-sen? Selkeɣ-tt ulac akka, akka. Acu tenniḍ a baba? Lukan ad nruḥ ad nẓer gma Muḥemmed? Ur yi-d-tenniḍ ara Ǧamila tessufeɣ-ikem-id? Ur n-ḥergeɣ ara i tmehbult-nni. Ad ruḥeɣ ad ẓreɣ gma ɛzizen. Ur yi-ihenna ara wul-iw fell-as. Ah, d nekk i kem-id-irebban. Ula d nekkini ul-iw ḥnin. Ẓriɣ ulac-ik da. Lameɛna ɛuhdeɣ-k ad d-awiɣ seksu kul lǧemɛa. Cedhaɣ-k aṭas a gma ɛzizen. Txuṣṣeḍ-iyi mliḥ. Ɛyuni gma. Ça va cwiya Ǧamila? Ɣileɣ d lǧen. Acu tettwalim kunwi, ha? D nekkini, d nekkini, mmi-s n Muḥemmed Ǧeḥǧuḥ bu Uqamum. D nekkini, eh. Eh. Ɛeslama-k a Ɛyun. A Mexluf. D kečč ay akka? D nekkini, eh. Melmi i d-tuɣaleḍ akka? Melmi uɣaleɣ? Tura akka serrḥen-iyi. Mbeɛd a Dda Mexluf, mbeɛd. Aya kemmini. La ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Ɛyuni, wellah ar ferḥeɣ imi d-tuɣaleḍ. Ɛni d ṣṣeḥ? Wallah. Tesliḍ a baba, Linda tefreḥ mliḥ, mliḥ mi uɣaleɣ-d. Ula d nekk ferḥeɣ a Ɛyuni mliḥ, mliḥ. Ǧamila, ad tettferfir si lferḥ. Imir mi d-nnan temmuteḍ, ssufɣeɣ yakk seg uxxam. Ula d Muḥ tsemmeḥ deg-s. Ɛelmeɣ, Ǧamila tḥemmel-iyi. Tḥemmel-ik? Bṣeḥ, lqecc-ik tegzem-it akk d iṭercunen. Maɛlic, yax ad d-aɣeɣ lqecc ajdid. Yax tenniḍ-d lukan ad d-yuɣal Ɛyuni bxir wa ɛla xir, ad s-fkeɣ akk acu yebɣa. Ha? Lameɛna Ɛyuni, ur ɣ-d-tenniḍ ara, ur ɣ-d-teḥkiḍ ara amek akken i tsellkeḍ iman-ik si lebḥer. Yax nekkini ur ddiɣ ara yid-sen. Aw, amek? Amek i theggaḍ iman-ik bac ad tedduḍ? Nekkini ruḥeɣ ad dduɣ akid-sen. Mi lumeɛna, mi ruḥeɣ kan rekbeɣ ɣer lbabur, duxeɣ cwiya, yeṭṭef-iyi-d le vertige, xedmeɣ la marche arrière, rewleɣ. D acu ayagi? Atan ɣur-m. Qelbeɣ fell-as akk ddunit. Sumteɣ deg yiḍ, ṣṣbeḥ mi walaɣ kan la police, rewleɣ. Ha? Si kan la police tewwi-yaɣ-t-id. Yak teẓram la suite, ha? Ha? Awah. Ɛyuni, muḥal ad ibeddel. Ɛyuni ad yeqqim d Ɛyuni. A wagi d jeddi-s. Jeddi-s i d-yusa. Kečč ay Ɛyuni. D nekkini a jeddi, d nekkini. Kečč, acu txeddmeḍ dagi? Usiɣ-d kan ad ken-ẓreɣ, ad d-uɣaleɣ. Keččini. A jeddi! A jeddi! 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 A jeddi, a jeddi, a jeddi, a jeddi. Tixer a Linda, tixer. Ɛeddi-tt-id kan s leɛqel. Sqeɛd, sqeɛd-it. Sqeɛd-it mliḥ. S leɛqel-ik a jeddi, s leɛqel-ik. A jeddi. Jeddi. Wesseɛ-as cwiya, wesseɛ-as. Ça va? Wesseɛ-as. A jeddi. Ça va? Wala, wala ɛyuni di targit. Ur ttugad a baba, mačči si lemnam ɛyuni ata yid-neɣ. Walit a baba, walit. A jeddi, ur ttagad, aql-i da. Ula d nekk ur ttugad, aql-i dagi, aql-i dagi. A jeddi! A jeddi! A jeddi! Jeddi! A jeddi! A baba, anda yella ɛyuni? Yenna-d yesɛa ccɣel. Ah, wa yuɣal ar ṭṭbayeɛ-is. Anef-as a Ǧamila, ad iruḥ ad iẓer imeddukal-is. Akcem a Muḥ, akcem. D axxam, d axxam-ik. A baba, wagi d Muḥ. Ax nniɣ-am ur yezmir ara ad kem-yettu. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. Iyya, iyya, ad teqqimeḍ a Muḥ, iyya. Dinna. Iyya, iyya. Amek telliḍ Ǧamila, labas? Tura mi k-walaɣ, uɣaleɣ lhiɣ. Ula d nekk. A kulci yettfaka. A gma-k d gma-k a bnadem. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Lɛecc akked lǧawi, ṭṭaleb ndawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. Lɛecc akked lǧawi, ṭṭaleb ndawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni,